ita, isagot mi kada kat istorya ana pauluan. Ti agayat ak kapre. Tampo kita ngal daw iti pan nakigasang-gasat ti mortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Sa dino nga iti pagturungan ta, apok. Mapanta iti disso sa bali ti angot na, apong. Ha? Anya? Mapanta iti disso nga agat tabako. Agat tabako? Apong. Apay nga agat tabako? Adag popoor iti tabako? Jak amo, apong. Ay. Basta mapanta iti dayta disso. Ayan na ngay dayta diso. Sapay rabiin. Nagrigat makita ti pagnaan. Makadanon tantulat ta, apong. Asino ti agtuk-tuk-tuk katarabiin? Ala, siya kunti mangilukat anak ko. Naimbag nga oras yo ken rabi iyo, apo. Naimbag nga orasyon, nana. Mabalin ka diti makikape? Saan kami adakas a tao? Mabisin kami ngamin. Tani, nayaw-awan kami. Adda ngamin tao asap sa pulan mi. Ay, sige. Umunag kayo dito'y nano mo, akalapaw me. Agyaman kami iti tsaa, kantaraon nga impayo, nana Dorina. Awan anyaman na, kulas. Nasayaat kayo, kabsat Dorina. Tauray italaang makita da kami kanikulas nga apok. Kat pinastrak da kami dito'y kalapaw yo. Gaputa makitak mo't anasayaat kayo at tao, kapsat. Asaan kayo adakas at tao? Nana, saan kami adakas at tao? Di tagayang balkon tinagturugan dagiti pinasangbay mo, nanang. Nanak ko. Ditada ka nun balkon, tanaparpariir. Saan na bale? Tainikak mo't ida iti ulas? Naggapwanda ka no? Ijay ka no tirad-tirad. Ha? Sa dino dayta, nanang? Nangagkon dayta a lugar. Ngam adayo dito'y lugar tayo. Amangan mo't no adada ka sa panggapda. Awan, nasaya at daat at tao. Nalag-antirik na kadakwada, anak ko. Nanang? Ala, maturog tan, anak ko. Awan ti pagdanagam, tadida ta pagaramidan dakulas ken lakay bubud iti dakas. Sige nga rod, nanang. Nasaya at daat at tao, anak ko. Isu nga awan ti pagdanagan ta. Kulas, apok. Anya di maangot ko? Tabako, apong. Ayay. Apong. Tabako ti maangangot ta. Paggapuan day ta nga angot ti tabako. Di ka agpadlaw, apong. Di ka agkutkuti. Ay. Nagdakkel ti nakita, apok. Nagdakkel. Nagatid dugpay. Am-amalan na pay. Ay, sos. Di ka agtagtagari, apong. Ay. At dagayam kapre ditoy. Nagatid dug ti tabako na. Iso ti akin tabako iti dayta maangangot ta, apong. Apay, apok. Anya ti kayat asawan ti kadaday ta akapre. Agpaliw talaang, apong. Ay na. Nagmayat ti. Ha? Kulas, apok. Nimbag ngagsapam, apong. Di kan samet nat naturog. Saan, apong? Nagpalpaliiwak. Ha? Di kan nat naturog kat agsapan. Saan, apong? Ama bubod. Kulas, umay kayo ni Diya kusina. Tagar mo sartayon, kuna ni nanang. Ha? Lilya. Agyaman kami. Sige, sumaruno kamin basang.
Sige, mangan kayo latta, kabsat bubon. Kulas, tapno adda pamigsayo amang sapul iti sapsapulan nyo. Ay, kwa. Kinapodno na kabsat Dorina. Da kayo ti sapsapulan mi. Dayta ti pudno, Nana Dorina, Lilia. Ha? Apay, kulas, ama bubod. Agpaggad ka, Lilia. Ha? Apay, Adda ka pre dito'y nga agayat kan ka. Anya, kapray, Wan, kat bambantayan na ka, Lilia. Agayat kan ka ti kapre. ang mga numaisagmak ti anak ko. Talaga maisagmak, Nana. Gapota naging bubukod day di kapre. anya? Kasano nga amoyo dayta? Nakita mi di rabi je kapre. Adda dita sirok ti dakkel nga akasya dita paraangan yo. Anya, ay, ang mga nudangran na ti anak ko. Tinasayaat. Di ka rumrumwar no kasta arabi Lilia. Salbag dagita alalaki. Anya ti kaadada di tabalay dalilya. Ha, saan ang mabalin nga isoda ti manglapad iti plano ken ni Lilia. Asawaek ni Lilia. Isong awan ti makalapad kanya. Dito yak pailaang parangan na. Kat no nakaturog dan iti nasimbang. Umunagak di takalapaw da. Taasawaak ni Lilia. Apong, nakaturog ang dalilya di tabangir asiled. Unapok. Ngam data. Saan ta mabalin ti maturog? Wan apong, Ada ka di maangot mo. Agat tabako. itaypay apong. Adda manan ti kapre. Basta lakit di awan ti dakas nga aramidan na. Saan tamot nga aggunay. Namno dakas ti aramidan na. Ditan nga aggunay ta. Ay. Arim padak day jay. Wen, nanggag ko. Jay kapri lakit di day ta. Nailukat tiri daw. Paliiwan tanuan niya ti aramidan na, apong. Nagbintasan ni Lilia. Wow. Iso ti kayat ko nga asawaan. Saan kat ati inana? Lilia, ay ayatun ka. Asawaan ka, Lilia. Ay ayatun ka. Hoy, kapre! Ipatam ni Lilia! Ha? Dakas gaya matalaga ti gandat mo kini Lilia. Adaywam ni Lilia. Asino ka akas lakoton? Amang iparit kanya amang ayat kan ni Lilia. No talaga nga ayatam. Adaywamon. Kaputasan ang mabalinti kayat mo ang mapasamak. Kaputa tao ni Lilia. Dito tasan ka a tao. Patayan ka man langan si kaakoton! Ti para Di mata! Pumanaw kan kapre.
ka nagsublipay! Anya? Kapre? Agayat kan ka? Wendelia, kat amangan nasublyan nakday ja akapre. Ala, aganad ka. Amangan no anya ti aramidon na kan ka, Lilia. Madandanagan nga rod. Naimbag kumamot no tao. Ngam, immortal mat. Wen nga rod. Basta, aganad ka. Gaputa amangan no anya ti aramidon na kan ka. Saan kami paila nga pumanaw dito kabsat Dorina? Gaputa mangan nagsubli ti kapre. Pumanaw kami laangan dito kabsat bubod. Mapan kami dita kabang-imbang a barangay. Iti balay ti kabsat ko. Ayuwan nasaya at unay dayta. Ngam panagkunak, surutan na kayo lata ti kapre, Nana Dorina. Agayat ti kapre iti anak yo. Iso adi na lakit di sardengan. Anya? Nang runa pa'y tanadangran. Pinalsuutak ti may sa amatana. Kat sigurado, agsubli day jay. Kasta ka di. Nojak pinalsuutan. Amangan man niya pa'y tinapasamak adakas kada kayo. At damat pan nakabalindag iti kapre. Kat amangan no aramatan na kada kayo. Saan ang mabalin ajak matagi ko ni Lilia? Nasken asumurot kanya. Sarkak iti kalapaw da. Kat italaw ko. Awan ti oray asino man ang makalapad kanya. Kulas apok. Nagsubli je kapre. Hunapong, nariknak dayta. Magunay kan. Amangan no anya ti aramidon na. Ha! Ay, nagikis ni Lilia. Talaga ang nakarit dayta akapre. Umay ka, Lilia! Sumurot ka kanya! Jack kayat! Adaywan na! Adaywan ti anak ko! Siga bakit! Di ka pasal sa Lilia! Ha! Alipogbog! Ita, kapre, balagan ka. Iti ka nito nga ulitan pa'y tidakas agandat mo kini Lilia. Wenno iti ure asino man, sublyan na ka ti alipugpog. Kat itayab na ka nga ipisok itingiwat ti bulkan. Kat ijay, awan ton ti gaway mo. Maksat ka ijay, aginggat matay ka. Saan? Di mo aramidan ti kasta kanya. Nukas tangarod, di mon ulitan ti inaramid mo. Wan! Saanon? Kapre, natural iti may sa aparswa ti agayat. Ngamnasken met nga aklunen tayo ti pan nakapaay. Di tay pilitan ti saan met arumbang. Kaskan ka, pilitem at tagikwaan ni Lilia. Ket uray mula impulasit ti inana, iso ana donor. Saan na may parbang ti naramid mo, kapre? Di ka garamid iti dakas. Taday tanto metlaan ti pakaisagmakam. Amangan no saan la ati alipugpug ti mangdusaken ka. No di ket dagiti amin nga addaan pan nakabalin dito'y lobong. Ikarik, saanon ang maulit? Kat aklunak, asa anak ang maikarik kun ni Lilia. Gapota may saak akapre. Kat tao ni Lilia. Nasayat nga rod. Sige, agsublikan iti lubong mo, kapre. Ket di mon singaan pay ni Lilia. No kasta,
Mabalintan ti agawid inton bigat, apo. Una pong, gaputan na parmak konti kapre. Agbalbaliwan, kat dinan ulitan ti dakas agandat na kinililya. Nasaya at ngarod no kasta. Agyamanak, Manong Kulas. Agyamanak unay kan ka. Agyaman kami itipan ang tulong yu kada kami. Sapay kumatad adupay ti matulungan nyo. Itan kagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itang aldaw, iti pannakigasang-gasat ti Mortalahiro. Dito'y drama, ana pauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong